dari jalur 3 kereta api Sembrani dengan tujuan akhir stasiun Surabaya Pasar Turi siap diberangkatkan. Kepada Dinas Loka dan Dinas Boarding dimohon untuk menutup sementara pelayanan kereta api Sembrani, dan kepada alat sarana yang bertugas pastikan pintu kereta telah tertutup sempurna sebelum diberangkatkan. Kami atas nama PT Kereta Api Indonesia Daerah Operasi 4 Semarang mengucapkan terima kasih atas kepercayaan Anda menggunakan jasa layanan kereta api. Sampai jumpa di perjalanan berikutnya.